He wāhanga nui tō te iwi Māori ki ngā mahi miraka kau, mai i te hunga kūtētē kau tae atu ki te wāhi o te Māori ki ngā umanga waiū. E whai ake nei te pūrongo a Hinerangi Goodman. Ko te raru nui kē e whakapaehia ana mō te piki haere tonu o te utu o te miraka, arā nā te hiakai moni kē o te nuinga atu o ngā pāmu e hoko ana i ā rātou miraka ki a Fonterra. Ā, kei te taupatupatu tonu ngā Pākehā ki a rātou anō. Wētahi e kī ana, ā, he, he, he pai mō tātou, mō Aotearoa, ā, ka piki haere te utu, ka nui haere te, te wāriu o ngā, ā, me kī, o ngā, ngā pata, ngā tīhi e tukuna ana ki rāwāhi. E hia miriona kē ka, e kī ana rā ngā Pākehā, ā, ka tā mai, ā, ki Aotearoa nei. Kua rua ngā tau mai te hokona mai o te pāmu a Ngāti Awa, tata ki te 1,000 eka te rahi. I tēnei wā, neke atu kē i te 800 ngā kau miraka kai runga. He nui ngā ngā raru, ā, he nui te utu mō mō te whakahaere i te pāmu. Kāre tino nui rawa ngā painga e puta ana i tēnei wā. Mārama ana te kitea kei te whakatenetene kē te kāwanatanga i roto i āna whakanekeneke. Te mate ināianei kāre e whai wāhi tāua te Māori ki te kuhu atu i roto i ngā i ngā kōrero a ngā whakatau. Kai konā anō te kāwana e hurihuri haere ana, wētahi o ngā mema kai te whakaae, wētahi kai te mea rawa Ā, kāo. Ki ngā whakamārama anō, ehara te raru nui kei roto i ngā ringa o ngā pāmu Māori paku pēnei i tēnei i muri i ahau nei, engari kei roto kē i ngā ringa o ērā nunui atu nō tauiwi mā. I rongo ake nei au i ngā kōrero a Fonterra, e hia miriona kē ka kautua e rātou ki ngā, ana ki ngā, te hunga miraka kau. Ko te wawata kē i āianei, arā, kia whakawāhia tēnei take e te Kōmihana Tauhokohoko. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.